Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi sama gua Rinaldi Saputra, bro, and bre, and sista, and semuanya teman-teman onlineku. Apa kabar kalian? Semoga kita semua baik-baik aja, diberkahi hari-harinya oleh Allah Subhanahu wa taala. Semoga hari-hari kita berguna. Yuk, bismillahirrahmanirrahim. Ya, di siang hari ini gue pengen ke kosan si Kelvin. Si kosan si Kelvin ya kak. Jadi kan ceritanya gue habis nerima paket gitu ya, dan udah videonya udah gue bikin. Ntar kalau misalnya ya paling gue upload lah, bakalan gue upload video unboxingnya dulu baru video ini ya kak. Jadi gua habis datang paket stang SARP ya kak, triple cut stang lah ya. Kita nggak bisa bahasa Inggris, jadi ngomongin stang aja, stang SARP. Dan ini gua rencana mau ke bengkel yang biasa si Kelvin. Jadi gue pengen ke kosannya Kelvin dulu, ntar bareng si Kelvin ke bengkel ya. Tadi sih gue pengen ntar aja mau masangnya, cuman ya mumpung gue libur, ya udah gas aja lah sekalian ya, nggak sabar juga kan, pengen ngerasain stang baru. Udah lama gue nanti paling video reviewnya nanti ya. Pas kalau misalnya stang udah kepasang baru gue bikin video review gimana sih stang SARP, apakah enak, nyaman gitu. Soalnya kalau dilihat sih enak kayaknya, kayak wah banget gitu. Cuman nggak tahu, gue sih dari dulu emang pengen banget. Pas dari pertama punya momen tuh udah pengen banget beli, cuman ya keadaan duit ya gak, jadi senabung dulu baru bisa beli. Diriku bukan sultan. Jam segini itu keluar udah panas, macet pasti ya kak. Sebenarnya sih males, cuman ya karena penting ya, penting ya tuh, karena kebutuhan ya udahlah, gas aja gas. Sebenarnya sih gue males banget sumpah dah. Jadi sekalian aja gue ke bengkel, sekalian ganti oli. Gue udah ada indikatornya oli change. Jadi sekalian aja lah ya, gue pikir. Mana kosan si Kelvin jauh, lumayan dari rumah gua. Kalau gua ke bengkel langsung kan gak enak, jadi gua bareng dia aja gitu, biar ada temennya, biar nggak sendiri amat. Kesannya jomblo banget gitu kan kalau misal sendiri. Ya Allah, macet lagi, macet guys. Ya udah, skip dulu ya, sampai ketemu di dekat-dekat kosan Kelvin lah, apa enggak di kosan Kelvin. Oke, bye bye. Ya jadi mau ke bengkel, cuman nggak tahu bengkelnya lagi penuh apa enggak. Tadi udah di WA sama si Kelvin tapi belum dibales, takutnya penuh doang sih. Soalnya yang garapnya cuma satu biji, satu orang, tepatnya sih di Duri Kepa. Kelvin dengan aeroknya si Rebecca
pakai knalpot pilihan tipe berapa ya deh. Lumayan sih suaranya, adem. Duh, moga aja nyampe ke bengkelnya nggak terlalu rame ya. Kalau rame nunggunya lama masalahnya. Rencananya mau sekalian ganti oli, filter oli servis lah, sama ganti stang. Udah gitu doang sih sebenarnya. Semoga aja sepi. Ini udah memasuki jam-jam krisis ini anjir. Perut udah terjadi gempa 10 skala liter. Skala lapar nih, bukan skala liter lagi. Anjir. Nih. Ini gila, kurang tengah lagi, parah. Parkirnya gitu banget anjir. Kurang tengah itu, bukannya kurang pinggir. Biasalah abang-abang ojol itu mah, yang habis ngambil orderan biasanya gitu.
parah sih ini. Ini sih udah ada tanda-tandanya nih. Kalau misalnya telat dikit aja, jam 3 aja gitu ya, pasti macet nih mari. Gue yakin pasti macet. Ini udah rame banget. Ini Unggul. Motor gue dekil banget, belum gue cuci, belum mau ngapa-apain. Oh, di sini ada sel coy. Baru tahu gua. Ngelewatin mulu kali ya. Belok sono. Nepuri. Lagi sampai sih dekat sini. Lah, tutup. Tutup kayaknya. Tutup.